A lo que estábamos, chavos, este chavo lo dejó sin aceite y dice que tronó algo. Entonces echamos un poco de aceite de, no de relleno, sino de uso. Lo tratamos de arrancar y sí, efectivamente se arrancó. Por el momento que lo estamos acelerando, como que tiene un golpeteo dentro de la máquina. Entonces vamos a tirar ese aceite y le vamos a poner un monogrado 60. ¿Vale? Esperemos que con eso ya no tenga el golpeteo y se mantenga. Eso sí, lo que sí checo, que las bobinas sí las calienta. Sí las calienta un chingo. Entonces, esta maquinita para mí ya está tocada. Entonces vamos a hacer todo lo posible para que dure un ratito. ¿Vale, bandita? Entonces cualquier cosa, ahí estamos. Y espérense para otro video. Ahorita le vamos a hacer el cambio de aceite. Vamos a poner uno nuevo. Y eso sería todo. Hasta la próxima.